ka a yɛn niŋ ka nyɛ o yurilim bee n-nya a ni bɔri shɛli a niŋdi mi? Di zuɣu zaŋmi suɣilo diɛm ŋɔ n-niŋ ŋɔ bimbibihi. Naawuni ya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a mi li gari ma. A mi li gari ma, n dihi tabili a mi li gari ma. Niŋ o binshɛɣu gba din yɛn chɛ ka o tam kam o na mi yɛra ni o ku lan mara. A mi di ai o kuna ni kuli baŋ maa yɛn niŋ shɛm diɛm diɛm o niŋ niŋ o binshɛŋa. N diɛmdi o ma shɛŋa nyɛ ni niŋdi o shɛm. Paɣaba pa ni ŋmɛri so bi zaɣisi. Niŋ bee na miri ma. O mira a'a ma doo m-bala paɣa n-nyɛ a. Ma mi ni ʒiri ka o ŋmari ma, ma mi ni ʒiri ka o ŋmari ma. Paɣaba yuri o yidana ni o ŋmari ʒiri Naawuni paɣaba yuri o yidana ni o ŋmari ʒiri hali di yi kuli bɔra nyin mi ni ʒiri ka o ŋmaa a yɛn maa a yɔhindimi bee a yɛlimi ma pumpɔŋɔ bee ishaara m-bala ka yi na waya a yɛlimi bee ni ishaara m-bala to di zuɣu o ŋmari ʒiri maa ŋuna di lan yɛri li paɣaba yɛri lala Naawuni a yɛli a yidana ni a ŋma ʒiri pam a vooi o maa di lan yɛri li amaa lee baŋmi a ni yɛn niŋ kam ka n nya ka biɛɣu yi neei ka lari be yi zaa ni n-nya ni bɔri binshɛɣu m-bala. Amaa niŋmi o kam, diɛmmi o, niŋmi kam a ni yɛn niŋ ka suhudoo be dundɔŋ ŋɔ ni. A yi mo ʒiya di be a nuu ni. Maa mini man kpaŋ maŋa be o ka ʒe a nyaaŋa dindindindini. A gba di dihi ma vi. Niŋmi o kam, diɛmmi o, shihimi o ni nyɛ bihi, parisimi o jira, shihimi o jiri bihi. Maa mi li gari maa, kui di neeri n-nyɛ a. O kuna ka a niŋ o lala zuŋɔ niŋ o biɛɣu ni, lala subia ka o chaŋ o gba ni o ni tam li. O ni tam kam o mi yɛli ni o ku lan ŋmɛra mi o ni tam li. Ai, niŋmi o kam nyaŋ bɔri shɛli, o mi bɛ o. Pa. Niŋ o kam. Nat, ka n dii zaŋ ma labi a ku niŋ amiliya hali zuŋ nyini bi lan yi n bɔbili. N doo pahi suɣulo yim beni ya maa mi tin daa chaŋ tin daa ku naai amiliya maa ka chaŋ honeymoon maa ka kuna ka niŋ busy ai a whole lot. Aba ka yin tom kanna maa gba a bi ʒi ti bia maa na ka n ti mo bɛ a jɛmi ni n nyu. Bia kani. How? How? An believe ni ni niŋ amiliya hali ni zuŋɔ man bi zaŋ bahi gba. Man bi zaŋ bahi. Ah ah. How can it be possible? Of course it is. How? Oh my God. Yi bi chaŋ ashibiti? Ti chaŋ ashibiti. Ti niŋ kam. Di bi kanna. Ka n yidan ku niŋ ma shintuani hali suhi maa din shintuani maa di sa ka zaŋ buɣisi. O sa ku yɛli ma hali ti ni ŋun bee lan miri ma ni bi ko ni o ku tooi yɛn diri wahala yoli yoli. Ka a mother-in-law yɛli wula? Ai, maa mi mother-in-law ŋuna o bi diɛmdi ma paɣa maa bi diɛmdi ma hali biɛla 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 o nyɛ ma o yɛla niŋdila ma lahaʒi bɔi yurilim shɛli o ni mali ti ma maa ai o sa ku yɛli ma ni ni kam ka n yɛn niŋ ka niŋ puli ni ma niŋmi li ai Look at what she said. So ŋun ni yɛla ŋɔ maa zaa sa ka a bi mi a yɛn niŋ binshɛɣu. Ninkurigu m-bala ka ŋun tooi nya na kam ka a yɛn niŋ n-niŋ pɔi yɛn niŋ maa ka a bi mi a yɛn niŋ binshɛɣu. A do tu ni a look fast, do tu ni a look sharp kaman a do tu ni a play play shɛli kaman ka a yidana ma maa ka o bɛn yuri mi gba kaman ka bola doo ni. Nya a niŋdi ka a bi mi li maa. A do teemi back days maa ho in school. I mean, I understand. Although tira ka do yili back then, amaa tira niŋ binyɛr shɛŋa din gari. A ni tooi niŋ, you can do it. So bɔ a waiting for? Like an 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 na bɔhima shɛm maa di niŋ ma mi laji maa mi ni I'm the baddest. I am the baddest. Oh. Binshɛɣu kam ma niŋ li. Yi binshɛɣu kam niŋ ya di di kuli bi niŋdi mi. Ai, an yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ zaa man pun naai di yɛltɔɣa di zuɣu lan taɣim plan quick. N daa ti ŋuna n yimi. N yi. Man ni nyɛli shɛm bala. N ku niŋ n ku yi laɣiri ni n chaŋ ti niŋ amiliya kuli laɣiri ni ka lan yira ni yi kuli ya polo. Ka n suɣilo lan taɣim plan. Ka chɛ ma bia ka a bɔra man ni di nyɛli shɛm bala. Nyama n bɔrila bia ka bɔri n yidana maa taɣim plan ka n suɣilo because I'm losing it. You know, in that, in the my plan. But I don't know, like, ni yɛlli n bi mi a reactions. Whether you like it or not, n bi mi a reactions. So n je ni yɛli ka di ti nyɛ problem. Ami, ami, a nyɛ ma ni ʒi saha shɛli ŋɔ, binshɛɣu kam ma ni tooi niŋ, so yɛli ma. Binshɛɣu kam ni tooi niŋ, chɛ ka a so doya yɛli ma bimbo n-nyɛli ka n ku tooi niŋ. Kai! Don hankalin kuwa. Captain Planner. Solution has been found. Dema. N daa bi shɛɣu. N gba mind n di ku bala. But like, mami, n di ku bɔri ni hey. Ai, a mi bi shɛɣu. Ni kɔɔla. Ai. Shaka I'm so sorry. Aba. Ni kɔɔla. Man ŋuni ʒiya ŋɔ ka a kana sani ka bi nyɛ solution. Nyini daa pun zaŋ ma n labi, a ni daa bi zaŋ ma n labi yuma ka ʒi ma ŋɔ a di baŋ a ni. Alaikum salam. Mara. Haba, an ku kara an yuga da shi kuma, an yuga da shi kuma. Ka goron dole. An ce ma wula. Eh? Puli! Wai, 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 wai! Wai, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Puli! Wai, bayin wanzar mo. Bangu ma, man dan yelka nyimbilanya, man dan yelka nyimbilanya, man dan yelka nyimbilanya, man dan yelka nyimbilanya, man dan yelka nyimbilanya. Wai, alhamdulillah. An yi wani jebula. Yira yira ya niŋ ŋɔ bi bihi ashi ŋɔ ŋɔ an yi ŋɔ di chira alam bɔ ŋɔ. Alhamdulillah. Wai, mani. Pumpɔŋɔ ŋuna ka so yɛn yɛli. Ai. Eh? Yɛn niŋ suhupiɛlli ŋɔ sɔŋ ma. Wa wa alaikum salam. Wai Abdul Gafaru amaraba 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 amaraba. Man dan yɛli ka nyɛ bilan nya. Man dan yɛli ka nyɛ bilan nya. Man dan yɛli ka nyɛ bilan nya. Wai! Suhupiɛlli maa ka bɔ. Tema. Ajiya ya mɔŋ luɣuli. Maa gari nyɛla. Ajiya bɛ yi diɛmdi maa. N diɛmdi ka yaɣa gbaŋ maa nyina ka ti yɛn diɛma. Nyini. Naa diɛmdi o mi. Chama a diɛmdi maa mi. Nyini nyɛla maa bɔɣa ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oi, alhamdulillah. Hari bi nya. Sɔri banku man ka n shɛ wari maa. Hinda. Aha. Oi, abba, abba. Abba, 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 dina, dina. So it's true. Nyama, wa, jiba. Wai, alhamdulillah. Eh? N puɣi ŋuna, tuun kpɛma, girigiri, ayi. Tɛhi ku neei nyin doya m bɔri binshɛɣu kam ni niŋ taai. Maa wumya, m bi lan bɔri yɛtɔɣ wɔɣila, m bi lan puhi a ni a niŋ binshɛɣu. Nyin dee bɔri n nyaɣisim, m bi lan puhi a ni a niŋ binshɛɣu. A wumya bee o bɔ ka a yɛn di paɣaba ni a di so? Aisha, m bɔra pizza di mini minute maid ba m bɔra No, pizza house. Aisha, I mean, never understand it. Zaŋ liiga maa kpɛm. Zuŋɔ, I mean, Man na yi mo bɔri na ka ba binshɛɣu. Di tu ni di nyɛla kamani bindiri shɛŋa din mali alaafee din ni tooi tiri biliɛɣu maa ka o lɛbigiri viɛnyɛla ti sheena ka mali alaafee ŋma ʒiri. To di saha maa dee bɛ bi bindira to bɛ bi wahi a yɛn ti bi diri shɛli. Ŋuma bɛ ŋuma ŋubu a ŋun ti. Ya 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 ti yɛn chaŋ. Ka n kpɛ tuma shɛŋa ka a ni wa. Labi o yi chɛ ka wuma bindiri shɛŋa kam zaa ha n-bɔra. A wumya? Chamiya. Isma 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 garima isma garima. Ka chaŋ bɔntuuna. Wai Allahu akbar alhamdulillah. Man Naawuni paɣaya ni suhupiɛlli a ni ti ma yuli ŋɔ oi alhamdulillah. Kai zuŋɔ bia n daa yɛla kuli maa maa ni ban ŋɔ bɛ bibihi niŋ ŋɔ dabisi ŋɔ niŋ ŋɔ bɛ bibihi a ni nyuŋ a ni pilli biɛɣu na neei ya ka niŋ ka ti zaa deei ka ti suhu doli ŋɔ to pumpɔŋɔ ŋuna nam maa daabu kani naɣiŋgahi kani di leela ti ni maŋmaŋ bini maa di pa kuli yɛn zanimi cha man Naawuni ka bidib kaɣili ŋɔ ti yɛn sheena dunia yaaŋa zuɣu ka so yɛn yɛli ni yɛn niŋ binshɛɣu di maŋmaŋ a mi li wai wai Allahu Akbar o nim saɣila a ko. Honey, this is soup plate maa mini glass maa kpɛhi kitchen. M bi wum a yɛli shɛm maa, labi yɛli kam. Wula ka a yɛli maa? Yeah, it's a soup plate maa mini glass maa kpɛhi ma kitchen. Mani, ka n yiɣisi soup plate n kpe kitchen. Wula ka a lee kuli? Ye wula ka a lihi ma ka mani ŋun ka yiɣisi zaŋ plate maa n-kpe kitchen. Nyini a nya a ni be yili ŋɔ niŋdi binshɛɣu a mi nya ka kpe a yɛla ni. A ni ka n-kpɛri a yɛla ni. M ma mini m biɛli n-niŋdi ka a niŋdi maa o ma ŋuna a zaŋla a ʒi bintak maa paai ma a ni nya. Nyini a plate kpaɣili ku be wula ka a maŋmaŋ be wula. Lihi ma viɛnyɛliŋga. N ka m-mali maa. N sani maa ni bombo ni bombo. M malila puli 5 months chira anu so a bi nya doctor nim ni yɛli ni n di lan tum tuun shɛli bee a ʒiya bi yɛla. Ka a ʒiya nya ma nyini a yɛltɔɣa yoya yoya maa di mali paari ma o a ni be yuungu niŋdi nyɛ a mi nya ka n kpi a yɛla ni. N yaa aunty a yi je yɛltɔɣa yoli a niŋdila a bɛ kula a yidana maa a yi be nimaani zuɣu kula muɣisa maa wuya. A ʒi din ta ka doo yili ŋɔ maa ni zooi kaman naba kuli doo ka ʒiya maa. Bombo, a mirisi kuli doo yili shɛli a mirisi kuna ti ʒiya maa n-tiriti o zuɣu kaman bɛ kuli doo ka ʒiya maa. Bombo doo yili. Wula vuri m-bala? Wula ni wo ka o kuhira? Wula, bɔ niŋa? Eh? Asia, n dila bindirigu ka chɛ ka yɛli ni o suui gilaas maa mini plɛt maa kpe n-zaŋ kuba na ʒiya ka o tuma hali shɛli ni o tuma turi shɛli. A ka alaafee bee o? A ka alaafee? Wula, ka o ti bindirigu ka yɛli a suui maa di taali nyɛ dini? Di taali nyɛ din ka a turi o. A bi mi ni a biɛli paɣa m-bala? Eh? A biɛli paɣa m-bala, tim o jilima. A ni ku tooi yoli a biɛli yɛtɔɣa yoli shɛm, o gba a ku tooi labisi o yɛtɔɣa yoli. Mira, a hali yoli maa di mali li paai mi. Last time o daa laa ka o daa lan niŋ ka n kuli yina n ʒi kpe yuundi film ka o kana n ti deei remote maa n change station din dali maa n daa kuli jela vuri ka n ŋmaligi ka che o zaŋ o n pahiri o bi shɛm ka o niŋ ma laa maa. Ka di taali. Ka di zuɣu wula? Din ŋmani din niŋ bo? Di zuɣu wula? Eh? Wula? Kpɔŋ bin kpɛhiri di saɣaya di saɣaya. Di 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 saɣaya. Ayayayaya di mi dini. N chɛla la chɛlli. O yiŋ n bɔŋɔ. A yiŋ Nini a yiŋ bɔŋɔ a ku bɔri binshɛɣu kam nini niŋ ma maa wuya. Eh? A yiŋ bɔŋɔ a bɔri binshɛɣu kam nini niŋ ma. Wula? A nuya dina. A ʒe saɣaya. To di chana. Di nya kahigi maa maŋa di saɣaya. Yim di yɛli ni a yiŋ ŋɔ binshɛɣu kam a ni bɔra nini niŋ ma. N shimi ni lan nya ka a niŋ o ka o nyihi o nini balli o ti kuhira ka so yɛn yɛla a bi mi a bi mi ni zuu maa m-bala zuu ka o mali maa zuu ka o yɛn dɔɣi nti ti yili ŋɔ. A ʒe daa yaa n zaŋ mi taɣi ma. N chɛ lala n bi bɔri lala a wumya bee o chɛ ka di zani a tariga miri ka a garigu maa wumya yim o yɛla ni. A ʒe deei remote maa ti ma. Zaŋ ti ma zaŋ pahi deei. O ni bɔri binshɛɣu kam nini niŋ amaa o ni eh a yiŋ m-bɔŋɔ so ku tooi yɛla shɛli. Di saɣiya ka yi kahigi maa maŋa. N gari mi na zaŋ kpuɣili maa. N gara kpuɣi ma. A ʒiya n-kuli ni kpuɣi ma. A ʒiya n-kuli ni kpuɣi ma. Ŋuna maa ku saɣi ni. One set, akpase. Ni maligu. Naa. Di mali viɛnyɛla. Naawuni chɛli bi tari. Eh, zuŋɔ a yaa ni ti yuya. Ti chaŋ ka kɔb bihi bihi maa luri maa na. Bɛ kuli yɛn yɛrimi la bɛ yɛra. Ka afanim maa zaɣisi adua maa ŋmaabu. Ka sokam nyɛ ti nyɔni. To, n be shɛm. Yɛtɔɣ shɛli ka n gɔŋ wumdi ŋuma ŋuma samban polo. Yɛtɔɣa ka bala? Kaman Raham o yi dan maa yaŋa ni o lan kani. Yili ŋɔ Raham? Ka o lahi kani o yi dan yili maa? Yɛtɔɣa maa na kpari wumbu. Ai, ya ŋɔ Tamale daabihi ban kanna ti diri daa maa. Daabihi ban ku kanna ti ya ŋɔ ti diri daa maa, bɛ sani ka n wumdi la, bɛ yi gbubi li gba ka n kanna bɛ yɛn fom. Ai. Bɛ ku lan saɣi ka n wum. Yi paɣiba yɛtɔɣa, a yi kul deei li a ti leela bilikɔɣino. N do shɛli ŋɔ ŋuna nimmoo yɛtɔɣa ka n yaa yɛra maa, pa n suhir o, niŋmi ania. Ɛɛn, hal bɛ yi yɛri li kaman kanna, bɛ bi lan yɛn yɛli, bɛ yɛn fomi. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ nyɛ dabisili, ka ti chaŋ ti nya n-nya. Ayiya, dabisa. Naa, ka yɛn maa. Naa, dabisa ayi. Naa. Amaligu, naa gbubbu. Naa. Ti bihiya. Bom beni. Naa, yɛn be wula? Ka kulikuli be wula? Ala. A yi alaafee ka ti kana ŋɔ. Din ŋɔ daba ka ti wum a ni a bia lahabali ka ti yɛli ti dolisi na ti puhi a ka dee ka nya yi ni alaafee. Abdulgafar, ma daldali ŋɔ yoli kana ya maa ka di ka kuna. Ka Abdulgafar, Abdulgafar paɣa. Ah, n bia paɣa, Imdad. Imdad, o beni, oi paɣa ni tariga, o beni, o mali alaafee. Reha yɛtɔɣa ka ti yɛri maa. A yɛn niŋ bia paɣa maa, m mi lahi yɛn daa maa maa m bahi bin pɔŋ ka vum nyɔhi ka ka pa ni zuŋɔ. Ka niri mi yaa la polo gooni, a lan dolimi ni a ti nya o ni lu shɛm, o lula yɛligi bee o lula kpilli? Aisha, a nini ku baai lala? Din zani nyɛ ninkuunsi. Din zani nyɛ ninkuunsi. A yi je bini a biɛhigu ni ka di mirita ka a vuui li labi ha, di ninkuunsi nyɛ dini? M bi bɔrila m mini o mini m bia maa ka ka yɛl o ya o chɛ ma, di ninkuunsi nyɛ dini? Ai! Wato yini ni ku leei bɔnzali yili zaa maa, yini n-kul bi nya Do so yi yɛn zaŋ yi bia maa ti nimaani, waato yi kumya ni ti mali liɣiri bee yi nyaya ka ti mali liɣiri zuɣu ka yi chɛl o bahina ni o kana nti di ka ŋɔŋ na ti ti ya bee o, waato ti ni mali liɣiri ka dɔɣi ti bi viɛla viɛla ka lan diri nam ka yi chɛl o bahina ni o kana ka ŋanim maa zaa ti tabi li, tɔri bi niŋ. Di bi niŋ, hai! Di bi niŋ. Bia yi kana yili ŋɔ maa, a ni nya ka kukuli dɔɣi tili yili ŋɔ. Bia a ni kuli lihi yili ŋɔ zaa maa, a ni nya ka dari doya. ka da doya. N daa karo, mi ni karo maa yi bi mi o ni be shɛli. Di zuɣu yi yɛn booya, yi ni chamiya nti bo yi bia shee ka kpe o kani, n bi mi o shee. N ʒiya, bia dɔɣiri n-nyɛ a o. Di chɛ ka a niŋkuŋ paai din paai shɛm maa. Ka ninkuunsi m-bala yee, yaha yi jɛbi bini a biɛhigu ni ka yihi li, bɛ bi booni li ninkuunsi. Man lee kpaŋla m maŋ maa. Ii, bidɔɣiri n-nyɛ ma. M bia mi yi chaŋ ti kpe yɛl shɛli ni din gar o yaa, kaman yi bia maa ni daa kana ni o ti dam tia din gar o yaa, ka o zuɣu jiŋsi ma, tɔ m bia maa gba yi chaŋ ti o ti kpe lala yɛla ni, di ni niŋm o lala. A ʒiya tɛhimi ni liɣirinim zuɣu ka ti faranim beni. Ŋɔ maa ka yɛtɔɣ wɔɣila, a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa a niŋdi ma nyom. Di ka yɛtɔɣ wɔɣila. Zuŋɔ yi kana ti ʒiya ŋɔ a bo ka yi bɔra? Mi bia bee o to chamiya ti bo o shee. M bi mi o shee. Man bi mi o ni be luɣ shɛli. Man bi mi o yɛla yaha gba balle nti mi o ni be luɣ shɛli. Ka bɔ ka yi kana ti ʒiya ni yi deei? Bɛ ni yɛli ni liɣirinim zuɣu ka faranim beni maa shɛba ka tinima. A ʒiya, amaa yɛn yɛla mi ka a baŋ bɛ na ʒini dɔɣi daadam ni liɣiri. Bɛ ni na ʒini dɔɣi daadam ni liɣiri maa, paɣ bidɔɣiri nini bi tu ni di kuui ti paagi a nini maa ni kuui paai shɛm maa. N saha a bi wumdi Dagbani n yɛlim ya, ya ka ninkuunsi m-bala, ya yiri ya niŋ a ninkuunsi, yi ʒi shɛm ŋɔ yi ni ti a buɣim. Ya yi bia maa m bi bɔr o yili ŋɔ ka kar o yili, di ninkuunsi nyɛ dini? Bɔ ka a bɔra? M bi bɔr o mini m bia ka kar o, di taali nyɛ dini? Bɛ ni ninkuunsi nyɛ dini? To bom ni yɛli, Nyama m bia maa ni mali paɣ so maa gba, yi ni zaɣ yino kam yi tooi zɔri yi ni lu a biri maa, dama yi na ʒi n-nyɛ lala bia ti tib o. Di zuɣu kuliya nti bo yi bini shee ka yi ŋɔ bi yɛn bu o, ka chɛ ka zuŋɔ niŋ yi tariga, di lan kanya yi ŋɔ na ti bugi o nina. Oo! Daadama nim tiba kpɛm shɛm maa. Ka daa bia maa n-daa shiri kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a tumtumsa shiri yɛli. Daa ni yɛli ni bɛ bɔri o mini bia bee o ka di taali nyɛ dini? Di taali nyɛ dini? Zoli Naawuni kuliya. Kuliya. A ʒiya, amaa n yɛn yɛl a mi, bɛ bi dɔɣiri niriba ni liɣiri. Bɛ mi na ʒi n-zaŋ daadam nti sɔɣi ni liɣiri. Bɛ mi bi sɔɣiri nira ni yili gbana. Bɛ ni dɔɣiri ni liɣiri mi gbana n-dɔɣi bia maa ni liɣiri. Tɔ yi bɔrila liɣiri la, yi chama, yi kuli yiya ŋɔ, yi chama lihira, yi ni ti nya so n-gbaag o na ti ti. Amaa ka ni yili ŋɔ, nyama ka kpaŋ a maŋa, yi ti lee yɛn labina ka a nya liiga maŋli ye ka di wɔɣi paagi a naba ni, ka nya saribila n-ti liiga maa ka di mini li ŋmani taba. A kɔre yi ti be yili ŋɔ A ʒiya, Naawuni yuua ka a nyɛla ti yiŋɔ lan pa kɔre di sɔɣiya. A ʒiya, amaa a nya ni so neei shɛli maa, di so a mini a liɣiri ŋɔ. Garima ka ti chaŋ kuli. Chama chama a chaŋ ya ha, chaŋ ya kuli. Garima. A laɣ shɛli din bi zɔri niriba nambɔɣu maa, di so. Garima. Ya yi chaŋ kuli ni wula? Chama chaŋ kuli. N kuli mi a biɛri ni nyɛ shɛli. Chama chama. Maa di mali kore ni a di niŋ binshɛɣu ka a ka ti di nyɛla a bi yuma a nyimi. Chama chaŋ ha. Chama. Ai wula a ku tooi yoola dundoli maa bee? Kum. Ku nyɛmi kana ni bɛ ti ʒini n-ʒini n zuɣu. Saha yɛla chama. O, Man ba yi ni tooi kana ti vaɣisi so, to yi sotali di chɛ man. Yi sotali di ku tooi niŋ man binshɛɣu. Tiŋ maa ni yi mini ya zaa yɛn gɔri ka gamdi tiŋ maa ni, so ku tooi niŋ ma binshɛɣu. Tuma a ni di shɛm maa, di bi viɛla. Yɛli ka ŋɔ? Yɛli ka ŋɔ? Man nyɛ maa yihiri ma hali shɛm. M bom ni n yɛl a, eh, a nya a ni yɛli ma li shɛm biɛɣuni maa, chɛ ka di niŋ kuni a noli ni. N yuri a zuɣu bi ti a soli ni a yɛli ma lala yɛtɔɣa, di nya a, bɔ ka a mi? Bɔ ka a mi? Di piri ni n yuri a mala yoondi ka nɔyɛlli maa, eh, ka yɛli yɛtɔɣ shɛŋa din timsi nyaŋ a noli. Chɛ ka n yɛli ka. N daa suurimi ni n nyɛ doo, do so ŋun yɛn zɔri ma ni bɔgu. N yuri a tuma biɛrim pam, biɛrim ŋɔ n ku tooi tam li. Manatana nandan zuɣu ka wuni larigi bundani ashe nira yi ka binshɛɣu ayubu mi ku niŋ dunia Manatana nandan bin zuɣu ka wuni larigi bundan bi ye Naawuni nam ma nandan zuɣu taɣila n yubu ku niŋ dunia Yura ʒima kunna a yiŋa nti zaŋ ma zali soli ni. Nyini n-daa yɛli Naayuma ka n zaŋ n suhu ti a zuŋɔ ka bi muɣisi a ba. Launin gafara. Okay. Bye. Baby, how's it? Natua. Na. Eh, so ka tiri bɔri ka kana ka bɔhi ka bi wuhi ti bahi ti na kpe ŋɔ maa. Baby, I think we are at the wrong place. Really? Wow. Nyini, a zaɣisi tiŋkpaŋ maa kundi ka na be yiŋɔ bee o? Naanzu yiŋɔ biɛhigu di to pam. Yili ŋɔ maa gba dee bɔi bɔi ka a lan kana ti tumdi maa bee bɔ? Kaman wula ka a yɛn bɔhi ma laa? To Naawuni zuɣu ka nyin dee bi labi tiŋkpaŋ maa ka be yiŋɔ. Yiŋɔ ŋun biɛhigu di to pam o. A yi bi labi ka be yiŋɔ, a ni di wahala pam. A ni di wahala pam. Din daa paagi a maa, a baŋ di ti yɛn paagi a di nyaaŋa. Din daa paagi a maa na n-so din yɛn paagi a. Amaa ni yaa shɛm m-bala. Baby, ti chama. We are at the wrong place. Ti a ka ti kanna luɣ shɛli polo maa. Eh? To a bɔhiya, a nyɛ bia ŋɔ ka o zali yili m ba ni daa diri tiŋ kuli la ni ku nyɛ gbaŋlan tiŋ shɛli maa, tiŋ maa ni bia m-bɔŋɔ. Ka o daa kana ti bɔri tuma ti yiŋa ka a ʒiya deeg o n-niŋ. Ka bia ŋɔ ti tum kavi tuun shɛli, tuun shɛli din ku tooi sabi, din ku tooi wum ka o tum li. To di zuɣu daa yih o la ti yiŋa. Domi A baawon daa yo. To ti chama. Nyama chaŋ na polo. Ɛɛ nyama. Di mi nyɛla kaman dee so n-zaŋ a niŋ yili ŋɔ ni, eh, ni o zaŋ a leeg o paɣa. Din daa ku paag a ti yiŋ maa ni, ka a a nimaani biɛhigu nyaŋ a maa, vi shɛli a ni daa tum maa, bɛ ni daa zaŋ a ti pua ka yihi li ka tom zo ka chɛ a maa, ŋun daa zaŋ a ti pua maa ni zo ka chɛ a maa. Ŋumbɔŋɔ ŋuna o yi zo ka chɛ a, to di naala a zuɣu maa, ka biɛhigu ku lan tɔŋ. Di na chaŋ. N yi dana, o bi zo ka chɛ ma. O be o nyɛvili ni, amaa o na zommi ka bi vuri o. O mi ni neegi, to amaa o neegi o ni labina. O mi ti yɛn labina, di yɛn niŋla too late. Come on, move, sweetheart. Man pun yɛla bia ŋɔ yɛltɔɣa at least sometimes di niŋdi mi kaman yin yahili bee yin yɛri m-bala. No, I'm very very sure, 100%. Ti chɛ ma. Bɛ lan wum ma, Dagbaŋ bi nyɛli. Yim n yiŋa, di pala yim n tiŋ ni. Come on Leila, Apni Majnu kisa India ni yɛli. Sweetheart, let's go. Let's go. I forget, forget. Din pa din ni muɣisi ma, n yuri kɔŋko zaɣisibu ŋɔ dini n-dam n suhu pam. N yuri a yom maa ʒima yi n yiŋ na nti zaŋ ma zali soli ni. Nyini n-daa yɛli ni a yuri ma, ka n zaŋ n suhu ti zuŋɔ ka bi muɣisi. Ami, yiŋ ŋɔ be wula? Naa. A tuma be wula? Alaafee. Naa. A tuma be wula? Naa. M ma ka yi chaŋ maa m bia be wula? Alaafee. M ma, m ma Mariam di kana ti bɔhi a yɛla. Oo. N o kpam ka o yaa bɔri maa, o ni labina. Dama ni chɛ ti. Din pa din ni muɣisi ma, n yuri kɔŋko zaɣisibu ŋɔ dini n-dam n suhu pam. N yuri a yom maa ʒima yi yiŋ na nti zaŋ ma zali soli ni. Nyini n-daa yɛli ni a yuri ma, ka n zaŋ n suhu ti zuŋɔ ka bi muɣisi Abba. Daa suurimi ni nyɛ doo. Bashir, a bi wum n ba fiɛm mini o paɣa yɛtɔɣa maa? Kula n ba fiɛm kuli kuli lan yi dana. Sɔhila o mini o paɣa maa sa kpuɣi napɔŋ chaŋ Tamale. Aba. Ni ban chaŋmi ni bɛ ti kaagi bɛ dee bɛ bia maa. Ti yiŋ o gbaŋ la mini o ma maa bɛ yiŋ maa ni. Bɛ ni sa paagi Shiasa nya gbaŋ la ma ni tum ba tuun shɛli. Turi sa kani ka bɛ tuba ka gbaŋ la ma ka o sa bi tuba ka bari mɔri n-chɛ ba ka tom kari ba yihina bɛ yiŋ maa. Bashiru, Ka tamali ni yɛtɔɣa ye ka a doli wum li. A nyɛ ŋun nyini ti lan yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, nyɛ ŋuna a ʒi a zaɣim. A nya tiŋkpali ni ʒi ʒiɛman shɛli ŋɔ, a ni ku ʒiya ŋɔ gba niŋ fa wɔɣili kpi ka a nya. N tiɛha katinsinim yɛn wum li kaman ŋun ʒiya ŋɔ bi ka naan wum li. Maa mi ka m paɣa dirila tamali daa. Sɔhila o so chaŋ nimaani ka di mɔni mɔndi shɛli. Eeh! N tiɛha ban sa bi wum li tamali, bɛ sa bi yaɣi lala. Oi m bɛ Shiro, a yɛtɔɣa maa teei ma mi yɛtɔɣ shɛli. Sɔɣi maa, m baaba gba sa ti ma mi m bab shɛli maa sani ka n chaŋ. Saha shɛli a sa nya sɔɣi maa, bɛ yiŋ maa di sa ŋmanila kuli m-be nimaani. N! Ka o paɣa maa gba naan ʒiya ka tab o jirili kaman bɛ baŋ bɛ yɛla maa soli. A kaman so zaŋ baa ni ti ma ni daliri shɛli zaŋ tiba ka ŋmaligi yina. Wuhi ashee lala yɛtɔɣili m-bala fa. Hadi a nya ʒiɛman shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa yaa? Ii, a ku nya a faralana, di tumi ni a baŋ a zaashee ni nyɛ shɛli. Nyin dee n-nyɛ faralana, ka bi baŋ a zaashee ni nyɛ shɛli. Ii, ka kpɛri wɔɣira yɛla ni. A yɛn dila vi n-tom deei filiŋ pahi. Iin, di filiŋ ka m ba vi shɛm mini o paɣa ŋɔ maa ka bɛ deeri ŋɔ maa. Eh, to, man daa pun bi nya o ni nyɛ binshɛɣu ka zaŋdi o bia ŋɔ tiri wɔɣira ŋɔ, ka chɛ bɔŋbɔŋɔ wɔɣira yɛltɔɣa m-bɔŋɔ, ka yɛn tari a zaŋ a bia tiri ba la, man saha yɛltɔɣa n-ku ba. Maa mi, din yɛn niŋ ka bia maa kuliya ka bɛ gba leegi wɔɣira bee ka bɛ leegi arizichinima. A nya ka bɛ nya to din beni m-bala. To Naawuni m-mali li. Oh guys, wow, iguhima jebe o. Oh, sorry, sorry, sorry. Tuumbihi ŋɔ n-di na gbaai ma din chaɣ yuma, amaa chaɣ n na zaŋ deei kalipotin na n-tin ya na ka yi na deei n nyu maai suhuri o. Yeah. Wow. Ndo nyɛli. Zaŋ chɛ ka how far. Sheriff. To, din ŋuna pumpɔŋɔ di tu ni ti move. Bee wula? Hello? Hajiya booni ma yiŋa. Alaafee. Eh, Sharif, Sharif ka yɛn kpuɣi school. Ni ka n bɛ ŋɔ. Okay, okay. Din ŋuna n kanna, n kanna. To, bye. Eh, a ma yi kana nyin puhiya next time maybe mini o ni nyɛ taba eh, bɛ boli ma la yiŋa nyɛla fo to wa Sharif di chaŋ. Manatana nandan zo ka wuni larigi bundani ashe nira yi ka binshɛɣu ayubu mi ku niŋ duniya Manatana nandan zo ka wuni larigi bundani Naawuni namba nandan zo daɣalan yubu ku niŋ duniya Yura. beni? To, n chaŋla yɛfala nim maa suuna maa ni ka kana. To, n gba ku bɔri ni m mali mali n yɛbi n sima ŋɔ. Kuli beni zuŋɔ zuɣu. Zuŋɔ n mali ka gba naɣila n kuli yɛbi n To. Gafara. Na. Ma bi kɔhi ni ku ʒila ŋɔ. A bi chani laɣingu maa ni. Gbaŋ la ni yɛn ye kparigu maa. Ti ni yino so bi chandi ni. To, din ŋuna ma ni dress ha ti nya. Biɛri maa yaɣiya. Niriba yi tum niriba biɛrim shɛli o ni tum ŋɔ ka ti kahi biɛla gba ka ti kahi ʒiya ni niriba chɛri o laɣim sɔŋ biɛrim maa yaɣiya to ku tum tuun shɛli biɛrim shɛli ka mi gba ti kahi ti pii buɣisali ni a lahi yooi ti paai shɛba ti kahi dibu ŋɔ. Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Bɛ shiri kul niŋ ma bia ŋɔ niŋsi shɛli ŋɔ, di ka biɛrim hal ni putaali. Abba, eh? Ah, bɛ zaŋ ba yɛla kpɛmi. M ba ʒiɛɣu bia. Ti tarili maa kpalim dola a tooni. N yɛn timdi ni ka ti zaa naan yi baŋ din yɛn ti shɛm. Ʒiɛɣu bia. Kali saɣim maa bi moniya lahabali bo n-lee beni? Ai, ni wula? Jaɣibia! Bɛ ni yɛra ŋɔ maa, a mi kali maa ni chaŋ shɛm. Di bi kpa ni ti zani yuui ka lala kali saɣim ŋɔ ka di ti maai yaɣi. Dinzuɣu nyin zinli ka ti guhira, di yi kuli be ka wula. Ya ŋɔ kpamba n-suhiri noli, yɛlimaŋli ŋuna. Vi shɛli ti ni yɛn di ti daŋ ŋɔ ni ŋɔ, ti daŋ maa ni pili hali ni zuŋɔ ti ʒin di lala vi ti tibo. N waya, a tuzo paɣa maa ŋun bia? N zanimi ni n yɛli yɛtɔɣa n-ti n tuzɔpaɣa maa. Lala vi ŋɔ maa n-chɛ ka m ma o mini n tuzɔpaɣa maa zaa ka bɛ tooi kana ʒii ŋɔ ni. Ʒiɛɣu bia, a tizɔpaɣa maa ni a ma zaaha ban kandina bi kpa a ʒi bia ŋɔ na kamani a ni kana ŋɔ. M bi ʒi ŋɔ. Yɛlimaŋli ŋuna, vi shɛli ni yɛli ya ti daŋ maa ti diya maa, di pala shɛli pahila n tizɔpaɣa maa zaŋla zinli ti ma ni n kana ti ti ya ŋɔ kpamba. Noo mini gbaŋla nira beni ka nama niŋ ba tom. Hal ka di ti leegi shintɔŋ bɛ sunsuuni. Ni ka gbaŋ lan ma ti yɛl o ni kam o ni yɛn niŋ n-nyɛ bia ti gbaŋlana, ŋun kpaŋm o maŋ ka o niŋ li. Tɔ! Ni ka o zaŋ li chaŋ ti sɔŋ o zo. Ka o zo maa daa yɛl o. A do a tam yɔŋ back in school a guy maa mi na min pun niŋ. So you have to go to him. I understand it. Into you can pick the seat. So you have to go there. Hi. Ndo hankali ni kuwa. Captain Planner. Solution has been found. Dema. Ai, a chani maa. A daŋ chani ni yaɣi. Na wait n bela. N kɔŋla. A yi shiri. Mama ni yɛli n kɔŋla. N kɔŋla. To, din daa kana shɛm m-bala. Bola. Fa. Fa. Din fa n-nyɛ dari. Boimba. Boimba. Ba zaa na. Ba tindana ŋumda. Sɔŋmiya ma n labi di shɛhira ni bɔhi shɛli ni yɛn bɔhi ŋɔ. Ba piri ʒiɛɣu bia. Ba tindana. A yɛligu ŋɔ a wuhirimi ni ti dihi tabili ni bi so ni ti zaaha ni lihiri ni ti zaŋ o yi vi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Pa gbaŋlan dapali bala, pa gbaŋlan bia bala, pa gbaŋlan ʒim bala. Yɛlimaŋli ŋuna ka gbaŋlan ʒim m-bala. tamli. Manatana nandan zuɣu ka wuni larigi bundani.